Фынддӕсӕм октябры Цӕгат Ирыстон куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ райдыдта цӕрджыты рафыст, ахӕсдзӕн цыппӕрдӕсӕм ноябрьмӕ. Ацы аз процедурӕйы фӕзынд ногдзинад, ацӕуӕнӕй ис хибарӕй паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Уыимӕ ма специалисттӕ зилынц хӕдзӕрттыл. Цӕрджыты рафысты фыццаг хатдзӕгтӕ скӕндзысты 2021 фыццӕгӕм азы кӕрон. Ӕрвылбон рафысты рӕстӕг горӕтгӕрон районы специалисттӕ цы информаци сӕмбырд кӕнынц, ууыл бакусынц ам. Робайты Валентина рафысты архайы ӕртыккаг хатт. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы аз процедурӕ зынгӕ фенцондӕр. Ныр дзы республикӕйы цӕрджыты бон у бацархайын электрон хуызы. Фӕлӕ уӕддӕр информацийы фылдӕр хай специалисттӕ ӕмбырд кӕнынц хӕдзӕрттыл зилгӕйӕ. Информация уходит. Информаци куы сӕмбырд кӕнӕм, уӕд ӕй арвитӕм статистикӕйы комитетмӕ. Горӕтгӕрон район республикӕйы районтӕй у ӕппӕты стырдӕр. Нӕ цӕрджытӕ сты 100 000-ӕй фылдӕр. Рафыст саразынӕн байгом кодтам 32 хайады. Кусы дзы 32 контролеры ӕмӕ 193 специалисты. Рафысты бацархайӕн ис сӕрмагонд хайӕдты, республикӕйы сты 212. Рафысты фӕрстытӕн дзуапп раттын ис паддзахадон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центрты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма специалисттӕ зилынц хӕдзӕрттыл, пайда кӕнынц планшеттӕй. Рафысты ис 33 фарстайы, дих сты дыууӕ хайыл. Фӕнысан дзы кӕнын хъӕуы кар, ӕвзӕгты зонынад, адӕймаг кӕм райгуырд, ахуырад, цал сывӕллоны ис адӕймагӕн, кӕм кусы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Если возникают какие-то вопросы у переписчиков, Исты къуылымпытимӕ куы сӕмбӕлынц специалисттӕ сӕ куысты, уӕд сын мах баххуыс кӕнӕм. Ӕппӕт методологон ӕххуыс дӕр сӕ бон у ам райсын, цы программӕйӕ пайда кӕнынц, уыимӕ баст фарстатӕ дӕр уайтагъд райхалӕм, техникон службӕимӕ ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнӕм. Ацы аз рафысты процедурӕйы фӕзынд ногдзинад. Бацархайын дзы ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Куыд компьютерӕй пайда кӕнгӕйӕ, афтӕ чырӕ телефоны сӕрмагонд улӕфтуаны руаджы дӕр. Афтӕмӕй, специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, адӕмы ӕнӕниздзинад дӕр бахъахъхъӕнӕн ис. Электрон хуызы рафыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн ӕстӕм ноябры. На данный момент времени. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджыты 30% бацархайдтой рафысты. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕппынӕдзух вӕййы районты. Процедурӕ зындӕртӕй цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Адӕм арӕх рафыстмӕ кӕсынц ӕнӕууӕнк цӕстӕнгасӕй. Уый фӕстӕ сӕ куы бафӕрсӕм, фӕрстыты тыххӕй уӕ бон цы зӕгъын у, зӕгъгӕ, уӕд фӕзӕгъынц, зынӕй дзы ницы уыд. Рафысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ раззагдӕрты хсӕн сты Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон рафыст райдыдта фынддӕсӕм октябры, ахӕсдзӕн цыппӕрдӕсӕм ноябрмӕ. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕмбырд кӕндзысты демографион, социалон ӕмӕ экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕ хицӕн регионтӕ, хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты. Рафысты фыццаг къӕпхӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ фенӕн уыдзӕн 35 майы онг. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.